Не сіла, а смеласць заўсёды перамагаюць. Жыла ў адной вёсцы, вот тут па соседней от нас, тут рядом называется вёска, дзяўчынка такая. Марылька яе звалі. Только она маленечкая такая была, ростом удалася дужа маленькой. Так ее просто все звали Марлечка. И все. И сил у яе не было. Як у такого комара. Комар такі летает вот маленький. Вот такая была. Сяброўкі все ўсё жартавалі. Ой, на цябе, кажуць, хлопец, як тьфу, дзьмухнець, дык ты і паляціш, як пух кудысьці туды, далёкая, за мяжу. Да затое была гэта Марлечка така смелая. Ну така смелая, що і хлопец другі не дакажа нічога ёй. І калі на що скажа, так і все. Так путаецца паміж ног, а попробуй догони. Дужа смелая была. Ну, бывало, убачыць, што больше нейкі там такі дзецюк крыўдзіць меншага такога. Ну, як яструб там налятае на гэтага крыўдзіцеля, так як налятае, так прям грудзю. І то адступае перад, а що ти думаў? Ага, такая дзеўка была смелая. Пачала, ну, наша, беларуская. Пачалі аднаго разу, вот гэтыя сяброўкі яны, жартаваць яе хоць. Марлечка ты наша, Марылечка, да ты не такая смелая, як думаецца табе. Вот это табе так думается. А вот сходи-ка ты ночью на могилки. Ага, вот это поверим, что ты смелая. А шо? Кажа, і схаджу. Было бы чего сходить. Чай не ў метро ночью ходить на могилку. Да раз плюнуть, кажа. Ось так. А, нябось убачыш там пень, дык душа ў пяткі ў цябе схаваецца, кажуць сяброўкі. Такі сяброўкі, ну, сапраўдныя сяброўкі, каб паджартаваць з чаго. На. А вось на злавамі пайду, кажа Марылька. Ну, настала там ноч. Глухая, поўні нема, ні аднаго ліхтара нідзе не свеціцца. І толькі Марылька пакінула сваіх сябровак на вуліцы, а сама пабегла на могілкі. Прям бегить туди на могілки, як я не ведаю, ні один марафонец її не обгонить, так бегала на могілки, дуже хотела. Вот, бежить і не озирається. А каля могілок зупинилася, да так тихенько пошла. Уже так тихенько, так повольно, як сапраўдная паненка. Ідзе так медленно, так голову кверху подняла, спина ровная, так ідзе, ідзе собі така, як по палацу по якому. А каб що зусім не було страшно, так узяла да заспівала песню. Мо гімн, який там, мо яку я не поп, яку рок, невідомо, мені співала пісню там. Ходить так по могилках, да співає. Ходить і співає. Зовсім з глузду девка з'ехала. Вось. Это наш, не, это так думали, что съехала. А на самой справе, ну, не хухры-мухры, она хитрая была дзяўчына, она спявала, каб сяброўкі чулі. І зайздросцілі, што яна тут спявае на могілках, ходзіць тут. Тут скрипенья всякие там, крыжы, помники, она спевает себе. Ну, такая дзяўчына была. Хах! І зараз якраз, што ў тую ж самую ноч, у тую ноч, злодзеі абакралі аднаго багатага гаспадара. І везлі яны яго дабро каля могілак у гэтых самых у свой лес. Лес у іх там быў нейкі. І пачулі яны, як нехта там ходзіць па могілкам і песню спяваюць. Такая відавочна была душэўная песня. По-добраму дзяўчына спявала, што яны ж напужаліся. Кінулі ёй той воз і тое добро. І пабеглі хавацца хто куды, ніхто не ведае. Вот, подошла Марыся до воза, поглядела. Добра куча, коняка добрая стоїть, телега такая, колы, і нікога нема. Покликала, ну, думаю, ну что же это такое, ну не собачка коняка прошла, столько всего везла. Где ж это ж господа повинен быть, ну что? А никто не отгукается. Никто же не дурный. Пришла некая баба у белой сукенки, у белой хустки, З могілак, спявала там, а тады іх клікаюць. Хто тут? Хто тут? Ніхто, не, ніхто не адгукнуўся чамусьці. Вот, а глядзела і на воз эта Марыська, а там усяляка добра, ну прям паўно добра, прям столькі добра, што, ну, не знесеш нікуды. Ну і здагадалася яна. І наша дзеўка башкавітая была, што гэта злодзейская работа. Або яшчэ ж ведала, што ад тых самых злодзей у іх аколіцу тут шмат хто меў бяду. Ну, ніхто не ведаў, адкуль яны прыходзяць, куды яны уходзяць, гэтыя крадзеныя возяць гэта ўсё. Ну, села Марыселька гэта на воз, да пагнала коня ў вёску. А такая дзяўчына схадзіла дык схадзіла на могілкі. Бачыце, сразу разбагацела. Хто смеў, тут з'еў. Вот так. Убачылі зладзеі, што тут усяго толькі какая-то там малая дзяўчынка такая. Господи, там з коня яе не бачна. Кінуліся за ёй следам, бягуць, бягуць, але так і не дагналі. Конь дуже добры быў. Вось. Вярнула смелая Марылька гэта гаспадару коня тога, ўсё яго добро. Ну, дуже добрая такая дзяўчына была, сабе нічого не заставила. О, зарадаўся гаспадар, аж пішчыць. І даў ёй за гэта вялікія грошы, такія вялікія грошы, што хоць будуй хаціну там у тры паверхі. Ну, купіла яна за тыя грошы сабе новую сукенку, ну, це ж дзяўчына, што ж я взять, чаравічкі там усякія там чырвоныя, прыхарашылася. Аж усе сяброўкі з зайздросцю цяе ждуць, пачырванелі самі, як тыя чаравічкі. А злодзей ніяк не мог сабе дараваць, што такая малая нейкая дзяўчынка прызганяла іх з могілак, іх зайцоў якіх, ну і так накрадзенае добро, шкада ж ім дужа это добра. Вось і надумалі яны завабіць смялячку ў свой лес там і адпомсціць ёй. Отакі злодзеі былі.